ndi nthawi yankhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya koma poyamba nayi mitu yake. President wa dziko la United Arab Emirates Sheikh Mohammed bin Zayed wati ali ndi chidwi chothandiza dziko la Malawi pa nkhani za mafuta ndi zachitukuko. Boma lipereka thandizo la 7 billion kwacha lomwe banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank inapereka kuti lithandizire makampani ang'onoang'ono. Ndipo ndondomeko ya za ntchito project ayiyamikira kuti ili ndi kuthekera kosintha miyoyo ya achinyamata am'maboma a Kasungu ndi Mzimba kuti akhale odzidalira pawokha. Takulandirani mu nkhani zathu. Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yomwe ikuti President wa dziko la United Arab Emirates Sheikh Mohammed bin Zayed wati ali ndi chidwi chothandiza dziko la Malawi kuthana ndi mavuto pa nkhani ya mafuta. Sheikh Mohammed bin Zayed wanena izi atatha zokambirana zake ndi President Dr. Lazarus Chakwera mu mzinda wa Abu Dhabi mdzikolo. Zokambiranazi zinaonekera njira yatsopano ya dziko la Malawi lomagula mafuta kuchokera ku maboma. Poyankhula pakutha pa zokambiranazi, President Chakwera ndi wokondwa ndi chidwi chomwe President wa dziko waonetsa pofuna kuthandiza dziko la Malawi kuthana ndi vuto la mafuta. Zokambiranazi zinaonekeranso njira zomwe dzikolo lingathandizire pa nkhani ya njala yomwe yakhudza madera ambiri makamaka kutsatira kulengeza kwa Dr. Chakwera kuti maboma ena ali pa chiopsezo cha njala kutsatira ng'amba ndi kuti maiko ndi mabungwe athandizire. Anthu okhala mdera la mfumu yaikulu Msakambewa mboma la Dowa ayamikira boma poyambanso ntchito yomanga msewu wadzaleka mchisi malomo omwe akuti wakhala nthawi osamangidwa. Agulupu athontho a mderali anena izi pomwe bungwe la Roads Authority limapereka ntchito yomanga msewu kwa kontalakita watsopano yemwe ndi China Railway 20th Bureau Group CR20. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango. Ntchito yomanga msewu wandzaleka mchisi malomo akuti inayima mchaka cha 2022 pomwe kontrakitala analephera kumanga msewuwu. Izi zinachititsa kuti boma lipeze kontrakitala wina kuti amange msewuwu. Poyankhula pomwe amapereka ntchito yomanga msewu kwa kontrakitala watsopano, agulupu athontho a mderali ati kumangidwa kwa msewuwu kuthandizira alimi m'bomali kuti athe kunyamuka ndi kukagulitsa mbewu zawo mosavuta ku madera oyandikana ndi bomali. Aboma adzakhazikitsa ntchito ya msewu imene takhala tikuyembekeza nthawi yayitali. Kodi ndi chimwemwe kwambiri kuti dera lathu lino litukuka, tiyenera kuti mbewu zambiri zimene zimagulitsidwa ngakhale ntawuni imodzi zimachokera kuno. Koma msewu sunali bwino, ndi mmene adzakhazikitsira ntchito imeneyi anthu akuno apindula kwambiri ndi msewu umenewu. Achikondi Chisale omwe anayimira nduna ya zaulimi Sam Kawale omwenso ndi phungu wa derali apempha anthu okhala mderali kuti apewe mchitidwe wokuba katundu womangira msewu ponena kuti izi zimabwezeretsa ntchito zachitukuko m'mbuyo. Uthenga waukulu mtsiku la lero unali olimbikitsana nawo anthu kunena kuti msewu panopa utheka chifukwa tikuchokera kumbiri yonena kuti msewu m'mbuyomo udachedwa ndi contractor amene adayambapo mpaka adachoka sizinatheke. Anthu anali okhumudwa kuti ntchito imene mwina sizaona kuwala kwa dzuwa, koma timango alimbikitsa pozindikiraso kuti msewu umene ndi msewu ofunikira kwambiri chifukwa umathandizira ndithu malonda azambewu komanso malonda osiyanasiyana popeza msewu umenewu umalumikiza Dowa ndi Mchisi. Kampani yomanga msewu ya CR20 ikhala ikumanga msewu wadzaleka mchisi malomo omwe ndi wa makilomita 67 kwa zaka zitatu. Madalitso Muhango, MBC, Dowa. Nduna yoona za malonda a Sosten Gwengwe yati boma lipereka thandizo la ndalama zokwana 7 billion kwacha zomwe ndi thandizo la ndalama zomwe banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank inapereka kuti zithandizire kampani zing'ono zomwe zimapanga katundu wawo mdziko muno ndi kukagulitsa kunja. Agwengwe anena izi pamwambo wokondwerera kuti kampani yopanga magazine ya National Product Magazine yakwanitsa kutulutsa magazine okwana 110 tsopano. Tili ndi zambiri mulipoti ili lomwe walemba Yamikan Makanga.
Pamwambo makampani ndi anthu ochoka ku maiko a Malawi, Zimbabwe, Mozambique ndi Zambia anapatsidwanso mphoto chifukwa chopanga katundu wawo mwamakono ndiponso kugulitsa katunduyu ku maiko ena akunja makamaka maiko akumwera kwa Africa SADC. Polankhula kwa anthuwa, nduna yoona za malonda a Sostin Gwengwe anati boma la Malawi lakonza chithandizo ndi ndalama zokwana 7 billion kwacha kuti zithandizirenso mabizinesi ang'onoang'ono omwe akhala akugulitsa katundu wawo ku maiko akunja. Agwengwe ati kuyambira mwezi wa Disemba uno boma liyamba kulandira mayina a makampani omwe akufuna kulandira nawo thandizo la ndalamazi. Boma lapeza ndalama kuchokera ku banki yaikulu ija ya World Bank imene gawo la ndalama zimenezo pafupi 7 billion Malawi kwacha ndi imene timafuna kuti pasako makampani osati akulu kwambiri komanso osati ang'ono kwambiri koma apakati mpakati amene angathe kumachita kuti mafactory ting'ono kupanga katundu wa chimalawi osiyanasiyana amene wati kuchita target kwambiri amene ali mu corridor ya Malawi Mozambique trade corridor. Ndipo nduna wa zamalonda ndi ena amene tikugwirana ntchito imeneyi atulutsa mndandanda wake wa zoyenera kuchita kuti ukamatha mwezi uno wa December anthu ayambe kupanga apply, ndipo tili ndi chitsimikizo kuti tikamafika Machi ndalama zimene zitayambe kuwapatsa anthu ochita malondawa. Mkulu wa kampani ya National Product Magazine a Arthur Chinyamula anatsindika kuti mphotozi zithandizira kuti makampani azitha kupanga katundu wa makono ndipo thandizo la ndalamazi zithandizira makampani ang'onoang'ono kuti nawonso achite bwino. Kale ino mukumbukira anthu amapita ku South Africa ngakhale ku Mozambique kumatenga ma cooking oil kumazagulitsa mdziko muno. Mutaona National Product Magazine yapanga discover pasika kuti tsopano ndi makampani 5 amene apanga cooking oil. Every year tikaika category ya cooking oil akumapeza kuti makampani aku Malawi kumachita bwino. Zomwe zikungofunikira kuti boma libweretse ndondomeko tophweka kuti anthu akamapanga export akaendi zinthu zosavuta maboda mwathu. Komanso ma SME apatsidwe mwayi okuti azikhala ndi soft conditions imene angamagwiritse ntchito pofuna kukagulitsa malonda akunja. Pamwambo kampani yopanga sugar ya Salima Sugar Company, Yellow Solar ndiponso Trade Kings ndi ena mwa makampani omwe analandira nawo mphoto kamba kochita bwino popanga ndi kugulitsa malonda awo mu SADC. Mtolankhani wa MPC McDonald Chiwayola komanso Alex Banda wa Zodiac ndi omwe anapatsidwa mphoto kamba kolemba nkhani bwino zokhudza malonda ndiponso zachilengedwe. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Midzi yopitilira 70 yozungulira minda 18 ya Thiku Mulanje ayifikira ndi uthenga wakuipa kochitirana nkhanza. Potsatira izi atsikana opitilira makumi atatu 30 omwe anasiyira sukulu panjira abwereranso ku sukulu. Izi zadziwika pamwambo wotsekera masiku odziwitsa anthu kuipa kochitirana nkhanza pakati pa abambo ndi amayi pa bwalo la zamasewero la Mulanje. Austin Kachipeya wafika ndi ripoti. Ngati njira imodzi yokondwerera masiku 16 odziwitsa anthu zakuipa kochitirana nkhanza pakati pa abambo ndi amayi, kampani ya Eastern Produce Malawi ndi bungwe la Artglow omwe akugwira ntchito zolimbana ndi nkhanza m'boma la Mulanje anakonza mwambowo. Mabungwewa mwazina anakonza masewero magule, bandi ya mpingo wa Salvation Army kudzanso masewero ampira pofuna kupereka uthenga olimbana ndi mchitidwe wa nkhanza. Mmodzi wa akuluakulu kampani ya Eastern Produce Arabson Kachirere ndi mayi Roda Malowa yemwe akutsogolera project ya Tiyambe ati nzosangalatsa kuti anthu ambiri tsopano akudziwa zambiri za nkhanza ndi kuti so akutha kupereka malipoti a mchitidwewu kwa anthu ofunikira. Program imeneyi yathandizira kuti ana achichepere osachepera 30 dabomotsa dabwezerezaso ku sukulu kupeza sukulu amene anakwatitsika anakala achichepere. Ndinganene kuti zinthu zimenezi zimene taziona kuti zikulu zimekobora yatithandizira. Ifeyo ngati Arts and Global Health Center Africa timalowa m'midzi ndikuwaphunzitsa anthu kunena kuti kodi nkhanza ndi chani. Choyambirira munthu kuti ayipewe nkhanza ija kapena adziwe kokanena ayidziwe kayi kuti nkhanza iyi nditi. Ndiye timawaphunzitsa kudzera m'masewero osiyanasiyana. Ndiye tinaphunzitsa madrama club osiyanasiyana m'mamudzimu amayenda m'midzi momwe kumapanga masewero owaphunzitsa anthu. Musewero muja amazafotokozaso kuti kodi titayisintha nkhanza iyi ati mudzi wathu ungaoneke motani. Ndipo mawu ake pa mpando wa konsolo ya mboma la Mulanje ya Daniel Chauluka anayamikira a Eastern Produce Malawi ndi Atiyambe project chifukwa chodzipereka polimbana ndi mchitidwe ochitana nkhanza zomwe akuti zambopereka zipatso. Ngati kanso timagwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana povomereza kuti apite ku ma communities athu kumadera kumene kuchako kaphunzitse anthu akadziwe malamulo akadziwe kuipa kochitirana nkhanza
komanso akazindikira ndipo timazoti ngoti district ikhoza kukhala ndi bata, ikhoza kukhala ndi mtendere fati chimene chikuchitikako chizindikira sangaononge kapena kupatsa kuti mbali imene iwo adali poyamba samazindikira china chake. Kwa anthu akumulanje iyi yakhala nthawi yolingalira za ntchito yomwe akuyigwira komanso kudzipereka poonetsetsa kuti madera osiyanasiyana akukhala momasuka osachitana nkhanza, chipongwe ndi kunyozana. Austin Kachipeya, MBC Mulanje. Boma ndi thandizo lochokera ku World Bank pansi pa ndondomeko ya Investing in Early Years latsegulira skulu 13 za Nkombaphala m'boma la Chikwawa. Poyankhula pamwambo otsegulira skuluzi, mlembi wamkulu wa Munduna oona za chisamaliro cha anthu Mayi Nathan Sempere Ngala ati ntchitoyi ithandiza poyika maziko okhazikika pa maphunziro a mmera mpoyamba omwe ndi ofunika kwambiri mu kakulidwe ka ana. Iwo akufotokoza. Komanso si masukulu okha amene ife ngati unduna tikuyang'anira, komanso tikuona kuti kodi mwana amafunika chani pa moyo wake. Mwana akabadwa amakhala ndi makolo ndipo kufikira zaka zitatu. Pali gawo limene timati parenting education, limene timaphunzitsa makolo kuti azitha kumusamalira mwana mmene kukuyenekera. Chifukwa mwana akamadzafika kuno ku skulu ya Nkombaphala amakhala kuti zofunikira zina ndi zina zachitika kale. Polakwikaso ndi kuti palakwika kale. Ndiye kuti tikuyenera tiyambire ndithu kumbali ya makolo, komanso inu monga mukudziwa unduna wathu ukuthandizira kuti makolo akhale odziyimira, akhale odzidalira, powapatsa zowathandizira ngati maphunziro, komanso powapatsa mwina ngakhale mipamba yoti apange zina ndi zina zothandizira pa khomo pawo. Ndipo mwana uja akabwera kuno pali maissues amenenso akuyenera kuonekiridwa. Pali umoyo wabwino, mwana akhale wathanzi. Timagwira ntchito nda aku Ministry of Health kuti atithandizire kumaona kuti kodi mwana akupita adi ku sikelo, kodi mwana akubayidwa akatemera osiyanasiyana. Ndipo pakuyenera kukhala mgwirizano wabwino pakati pa ma caregivers athu ndi aunduna wa umoyo. Ndipo pamatumizidwa ngakhale ma HSA kudzaunikira kudzaona kuti kodi ana amene wawa anamaliza sikelo. Kubwera kwa ma CBCC amene wana 14 kuno ku Chikwawa District Council zisintha kwambiri maphunziro amera mpoyamba kuno ku Chikwawa. Chifukwa poyamba tinalibe ma facility amene, koma chifukwa cha kubwera kwa ma CBCC amene ana athu ambiri ayambapo kumalandira maphunziro amera mpoyamba madera osiyanasiyana. Choyambirira tiyauza anthu athu amene ali ma community osiyanasiyana kuti ndi udindo wawo choyambirira kusamalira ma facilities amenewa, kuonesetsanso kuti akuba asabwere pamalo ano kudzaononga ndi kuba zipangizo zina zimene zili pamalo pano, kuti chinthu chimene chatsegulidwe ndi APS lero chikhale cholimba. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. President wa dziko la United Arab Emirates wati ali ndi chidwi chothandiza dziko la Malawi pa nkhani za mafuta ndi chitukuko. Boma lipereka thandizo la 7 billion kwacha lomwe banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank inapereka kuti lithandizire makampani ang'onoang'ono. Ndipo ndondomeko ya Ntchito Project ayiyamikira kuti ili ndi kuthekera kosintha miyoyo ya achinyamata a maboma akasungu ndi mzimba kuti akhale odzidalira paokha. Takulandiranso mu nkhani zathu. Maboma a Rumphi, Salima komanso Mangochi alandira 454 million kwacha yomwe anthu a mabomawa agwiritse ntchito pothana ndi mavuto ogwa kamba ka kusintha kwa nyengo. Izi zikutsatira mwambo wosayinirana mgwirizano wa thandizo la ndalama zoposa 14 billion kwacha zomwe ziperekedwe m'mabomawa kwa zaka zitatu zikubwerazi pa ntchito yomwe mchingerezi ikudziwika kuti Least Developed Countries LDCs Initiative for Effective Adaptation and Resilience. McDonald Chiwayula wadza ndi ripoti.
polankhula pamwambowu mlembi wamkulu woona zakayendesedwe ka ntchito mu unduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Richard Perekamoyo ati ndalamazi zinapezeka kamba ka mgwirizano wa maiko asanu ndi limodzi kuphatikizapo United Kingdom ndi Ireland. Perekamoyo atinso ntchito iyi ndiyofunika kwambiri pothandiza madera omwe akhudzidwa kwambiri ndi kusintha kwa nyengo. Ndalama zimene zigwira ntchito imeneyi zikwana 454 million kwacha zimene zikupita ku makhanso atatu Rompi, Salima ndi Mangochi. Ntchito yake kwenikweni ndiyo ithandize malo angapo midzi makamaka kuti anthu amene akhudzidwa ndi kusintha kwa nyengo athe kupeza njira zoti akhoza kukhala moyo wawo umene umakhalira nthawi zonse ngakhale kuti kusintha kwa nyengo kuwakhudza njira zosiyanasiyana. Pothirirapo ndimanga pamwambo wosayinira mgwirizano wa thandizoli, bwana mkubwa wa boma la Salima James Mwenda ayamikira kuti boma lawo lakhala nawo mu gulu la maboma atatu omwe alandira thandizoli. Iwo akufotokoza momwe agwirisire ntchito ndalamazi. Kusalima programu imeneyi ichitika kwa tiye Kombedza kwa zaka zitatu. Kumene kukombedza chilengedwe chinawonongeka kwambiri, ndiye nchifukwa yake tinalemba ndithu chikalata imene chopempha makobiri kuti tionetsetse kuti chilengedwe chimene chabwezeretsedwa. Komanso chosangalatsa kwambiri ndi project imeneyi kuti eni ake akumudzi kutengapo nawo gawo. Mwaona lero lino tinabwera ndi pa mpando wa Area Development Committee yakwakombedza kumeko zimene zichitika kuti ndalama zimezi ali ndi gawo lawo loti azipanga zintchito zawo kumudzi zoonetsetsa kuti chilengedwe chibwerere, komanso ife ngati district council tili ndi gawo lathu. Mawu ake mkulu wa nthambi ya boma ya National Local Government Finance Committee Akondwani Sante atsindika zakufunika kochita zinthu motsata malamulo komanso kugwiritsa bwino ntchito ndalama zomwe zapezekazi. Ife ngati National Local Government Finance Committee timapanga kauniuni kuthandiza makhanso kuti ndalama iliyonse ya boma, ndalama imene yachoka ku boma, ndalama imene yachoka ku madonors, komanso ndalama imene makhanso apanga pa yokha igwire ntchito zoyenera zimene inakhazikitsidwa kugwira. Poonetsesa pakhale pa chizungu amati accountability, agwiritsa ntchito moyenera, mwachilungamo, komanso moyera, osati mobisa kapena kuti pakhale umbava wina uliwonse. Unduna wa zachilengedwe wati ntchito ya Life AR ikuonetsa kudzipereka kwa dziko la Malawi polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Programu iyi ikufuna kuchepetsa mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo pamene ikulimbikitsanso chitukuko chokhazikika maboma atatuwa. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Ndondomeko yomwe akuitchula kuti za ntchito project ayiyamikira kuti ili ndi kuthekera kusintha miyoyo ya achinyamata am'maboma akasungu ndi mzimba kuti akhale odzidalira pawokha. Poyankhula pa maphunziro a misiri aluso losiyanasiyana ku mzimba, mkulu wa ntchitoyi ku bungwe lomwe likuyendetsa ntchitoyi la Plan International Malawi a Blessings Njolomole anati ntchitoyi inayambika m'mabomawa zitadziwika kuti achinyamata am'maboma awiriwa akulephera kupeza mwayi wa ntchito chifukwa chakuti alibe luso la mtundu wina uliwonse. Henry Haukeya walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi George Mkandawire. Chiwerengero cha achinyamata ndi chochuluka kwambiri m'dziko muno, ndipo iwo ali ndi kuthekera kuthandiza nawo pa chitukuko cha dziko lino pachuma ndi umoyo. Koma achinyamatawa akulephera kukhala odalirika chifukwa cha kusowa kwa ntchito komanso luso lakuti adzilembe okha ntchito. Ichi nchifukwa chake ndi thandizo la bungwe la EU kunayambidwa ntchito yomwe cholinga chake ndi kupereka mwayi wa maphunziro a luso lamanja kwa achinyamata okwana 4160 omwe ali wovutika, akazi komanso ena omwe ali ndi ulumali. Polankhula pa maphunziro a misiri ophunzitsa anzawo ntchito za luso, mkulu wa za ntchito project ku Plan International a Blessings Njolomole anati akufuna kusintha miyoyo ya achinyamata am'maboma a mzimba ndi kasungu ndi cholinga choti akhale odziyimira pawokha. Tili ndi maluso osiyanasiyana amene tifuna tiaphunzitse, pali za carpentry and joinery zoti akaphunzitsidwa bwino okha ayambe kupanga carpentry and joinery ngati business, kotero kuti iwo momwe odikira kuti anthu ena awalembe ntchito, iwowo athaso kumapanga business imeneyo ndi kumalemba anzawo ntchito, akatero azilipira ku msonkho kuthandizanso chuma cha dziko lino, ali mvaso azinzawo ena
komanso achinyamata amenewa amachokera m'makomo momwe ali ndi makolo ndi achibale ndikuti iwo azithanso kuthandizira achibale yawo kudzera mu ntchito zimene iwo angadziwe. Mkulu wa bungwe la TVETA mchigawo cha kumpoto a Joseph Chikopa anati maphunzirowa akuchitika kusalala kuunikanso kwa luso lina lomwe aonjezera pa mndandanda wa maphunziro omwe akuphunzitsa achinyamatawa. Makamaka maphunziro amenewa amaluso ntchito zamanja molingana ndi project imene yaza ntchito yomwe tikuthandizidwa ndi anzathu a European Union, makamaka kuno ku Mzimba ndi boma la Kasungu amene akutithandizira ndi anzathu a Plan International. Makamaka poonetsetsa kuti achinyamata athu akulandira maluso amene awathandize kuti apeze mwayi olembedwa ntchito komanso kuzilemba okha ntchito. Ndi kwambiri project imene ikuonano maluso ena amene akukhuza madera anyuwani mwina amene ena sitinafikire monga ngati zachilengedwe. Kudzera mu ntchito project bungwe la Plan International Malawi likuyembekezeka kufikira achinyamata 4160 omwe alandira maphunziro awo kudzera ku Bowe Technical Training Center ku Kasungu komanso ku Kwendeni Lay Training Center m'boma la Mzimba. Achinyamatawa ndi omwe ali ovutika komanso atsikana ndi ena omwe ali ndi ulumali. Nduna ya zofalitsa nkhani yomwenso ndi mkulu woona zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress MCP a Moses Kunkuyu alangiza achinyamata mdziko muno kuti apewe mchitidwe wa ziwawa pomwe dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Akunkuyu apereka langizoli pa bwalo la zamasewero la Sivo ku Lilongwe pamwambo wa phwando la nyimbo lomwe mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha MCP Avitumbiko Mumba anakonza zambiri mu ripoti ili la Emmanuel Chikonso. Phwandoli linabweretsa pamodzi achinyamata komanso akuluakulu ena omwe amalimbikitsa achinyamata monga nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule, mkulu woona za achinyamata mchipanichi Baba Stephen Malondera komanso akuluakulu ena achipani cha Malawi Congress. Cholinga cha phwando la mayimbidweri chinali kulimbikitsa achinyamata kulembetsa mkaundula wa voti. Poyankhula pamwambowu Akunkuyu auza achinyamatawa kuti alimbikitse mtendere komanso asiye mchitidwe ofalitsa uthenga wabodza ndipo kuti adzigwiritsa ntchito moyenera masamba a mchezo pa intaneti. Ndunayi inati achinyamata akuyenera kukhala patsogolo pobweretsa kusintha mdziko malo mochita ziwawa. Zaka 2030 zimene zikubwerazi zisankho zimene zingachitike lerolo amene angazadyerere kapena kupanga nazo safa ndi amene ali achinyamata lerolo. Ndiye ndikofunika kuti azindikire msanga kuti 1994 ena akanapanga zina zimene zikutipanga honti ifeyo lerolo. Maboma abwereka ndalama, maboma agulitsa makampani, ulovu abwera ku Malawi kuno taononga makampanizi koma nthawi ina yake makolo athu anapanga chisankho. Panopo mwana amene ndi zaka 18 apange chisankho cha zimene zitadzachitike mu zaka 20 zimene zikubwerazi. Malawi amene akufa ndi anyamatawo ndi amene wawo. Kukoma kwake ali ndi president amene akhoza kumaona kuti kani kulakwitsa kwa zinthu anapanga chonjani, kani kukonza kwa zinthu timakonza chonji. Ndiye tabwera pano kumuza nyamata wa ku Malawi osatengeka ndi mphepo koma kumaona boma amene limayendetsedwera anthu amene anaononga dziko amaononga motani, amene akukonza dziko akukonza motani. Ndi nkhani yake imene abweretsera anyamatawa pano. M'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu akuchipanichi Avitumbiko Mumba ati mwambowu unapereka danga lophunzitsa achinyamata za ufulu ndi udindo wawo potenga mbali pa ntchito zachitukuko ndi ulamuliro wabwino. Achinyamata ndasogolere a panopa asati amawa yayi ndi ena kuti atengepo nawo gawo pa tsogolo lawo. Komanso nena kale tachimayankhulo nena kuti achinyamata dolo weniweni amalembetsa, dolo weniweni amavota, koma nonyezerepo ine monga wa Congress nena kuti dolo weniweni amavotera chakwera. Pamapeto a phwando la mayimbidweri Avitumbiko Mumba anati posachedwapa akhazikitsanso mpikisano wa 5 miliyoni kwacha opeka nyimbo pamutu woti dolo amavotera chakwera ndipo yemwe adzapeke nyimbo yapamwamba yomwe idzapambane adzalandira ndalamazi. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe.
mu nkhani za masewero, banki ya NBS yati ipitiliza kuthandiza masewero a golf komanso masewero osiyanasiyana mdziko muno. Mkulu wa banki Akwanele Ngwenya anena izi kumathero a sabatayi pamene banki inakonza mpikisano wa masewero a golf ku Limbe Country Club. Zambiri mulipoti ili. Mpikisanowu unabweretsa pamodzi akatswiri onse omwe achita bwino miyezi yonse 12 mchakachi pofuna kupeza katswiri wa akatswiri onse. Osewera okwana 111 ndi omwe anatenga nawo mbali pa mpikisanowu. Poyankhula utatha mpikisanowu, Angwenya anati banki ya NBS ipitiriza kuthandiza masewero a golf komanso masewero osiyanasiyana mdziko muno ngati njira imodzi yothokoza makasitomala awo. Mmodzi mwa akuluakulu a banki ndi Ashadrick Chikusiro. Ife timakhulupirira kubwezanso kwa makastoma athu andi uku ndi kuthokoza kwathu kuti makastoma athu akhala loyo, takhala tikuona manamba za makastoma athu kukwera. Ndiye timapanga zina zake zonena kuti tiabwezere komanso tiathokoze kuti aziwe kuti tikuanyadira kuti akusunga ndalama zawo ndi ife. Ndi ichi ndi chimodzi mwa zimene tikupanga, koma mukuziwanso paja kuti tili ku mpira wa miyendo, mpira wa manja komanso golf. Chifukwa chonena kuti timakhulupirira kubweza ndi kuwasangalasa makastoma athu. Adayana Kambale ndi omwe anapambana kumbali ya amayi, ndipo Apita Lumbe anakhala katswiri kumbali ya abambo. Alumbe akufotokoza chinsinsi chawo. Nimalimbikira nthawi zonse ndimina mwake afike pa level ina sisanga chimemo. Game menda swele ndio kipa mwanga sinaswele ndamenya game kuambira upaona mwa 1 paketi osapeza ku bogi pa ma bed 6 chwa ndio swele ya golf. Chambile nyanga sinaswele ku golf ngadimene umenya golf osa drop. Chambile NBS panga sponsor tournament kuambira Limbo Open ina pano pa 4 years na kando kungowina ndeka nde sisanga kuti ndikuthokoza kwambiri NBS bank. Kupatula kuthandiza masewero a golf mdziko muno, banki ya NBS imathandizanso masewero a mpira wa manja komanso chaka chino yalowa mu mgwirizano ndi bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM kuti dzithandiza National Division League ndi ndalama zokwana 982 million kwacha. Norbert Jameson, NBC Sport. Timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens lero yayamba bwino mpikisano wa maiko amuno mu Africa pogonjetsa Zambia ndi zigoli 52 kwa 39. Mpikisano wayamba lero mdziko la Namibia. Malawi ili mu gulu A ndi matimu a Zambia, South Africa komanso Kenya. Mawa Malawi isewera ndi South Africa. Timu iyi ikuphunzitsidwa ndi Merewaya ndi PC Chawinga Kaluwa. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomero yake. President wa dziko la United Arab Emirates wati ali ndi chidwi chothandiza dziko la Malawi pa nkhani za mafuta ndi chitukuko. Boma lipereka thandizo la 7 billion kwacha lomwe banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank inapereka kuti lithandizire makampani ang'onoang'ono. Ndipo ndondomeko ya Zantchito project ayiyamikira kuti ili ndi kuthekera kusintha miyoyo ya achinyamata a maboma akasungu ndi mzimba kuti akhale odzidalira paokha. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse.